Чун меслят хьайила, юлдашар, чна управлениейрихъ, отделрихъ яб гузва, вуч хьанатӀа инсан къене, вуч дерди-балаяр аватӀа, вуч месэлаяр гьялнаватӀа, вуч гьялиз хьанвачтӀа. Яни гьа гьисаб отчёт ийизвайди гьар са управление. Къе чна яб гузва управление капитального строительстводихъ, эцигунар ийизва, абур кьиле тухузвай управлениедихъ. Буюр, Роберт Владимирович, регламент хуьн тӀалабда, куьрелди, куь кӀвалахдин гьа гьисаб. КӀвалахдин гьисаб рахана хьайитӀа, яваш-яваш чи отделда кӀвалахзава муьжуьд касди, сад начальник, кьвед замар ава, бухгалтер ава сад, кьве специалист ава главный, сад специалист ава главный, кьве ведущий специалистни и водительни. Ахпа по договору кӀвалахзава чна кьве охранникни чаз, очистной сооружениейрал и са техработникни. 2020 лагьай йисуз рахана хьайитӀа авунвай кӀвалах патахъай управление капитального строительстводи чна администрацияди совместно участвоватьна са шумуд национальный проектда и са шумуд программайра. Лагьана хьайитӀа, участвоватьна национальный проектрикай, Комфортная городская среда проектда участвоватьна, Мой Дагестан, мои дороги да участвоватьна и Чистая вода, Мой Дагестан, моя вода программайра. ГьакӀ участвоватьна мад чна программа 100 школ, проект местных инициатив, благоустройство общественных организаций в целях соблюдения требований к воздушно-тепловым режимам, Точка роста, комплексное развитие сельских территорий и мероприятия по благоустройству сельских территорий, строительство мусорных контейнерных площадок. Ва гьакӀ лагьана кӀанда, вири программайра участвоватьзава чна чи работникри, проектный документация, сметный документация, технический надзорар вирибурал осуществлятьна. Лагьана хьи, кьил-кьил кьуна хьайитӀа, программа сад лагьай башламишна, программа 100 школ. Программа 100 школда кьуд общеобразовательная организацияда ремонтар тухванва, Касумкентский СОШ номер 1, Каршатский СОШ, Герейхановский СОШ и Новомакинский СОШ. И школайра кӀвалахар авунва, кӀвалахар ийидалди управление капитального строительстводи гьазурна ибуруз документар, проектный документар, къачуна гьабуруз экспертизаяр гьар адаз и осуществлятьна технический надзорни. Основной кӀвалахар авунвайбур школайра къавар дегишарнава, дакӀарар дегишарнава ва са бязи чкайра къенепатан ремонтарни авунва. Гьар объектдал, гьар физвай ана объектда вичин технадзорни ава, амунва, закрепитнава. Гьар объектдал закрепитзава технадзорни, приказдал утвердитна, закрепитнава абур. Лагьана хьайитӀа, чаз вири ахъайнава пул на ремонт этих организаций, 8 миллионни 654 225 манат. Гьадакай 8 миллион им тир республиканский бюджетда, муниципальный бюджетда 400 агъзур ква, и частный инвестицияри 1 946 000 рублей. КӀвалахар вири авуна куьтягьнава. Авунвай кӀвалахар чна авурди я, 30 лагьай августдалди, 1 августдалди вири кӀвалахар куьтягь жедайвал. Комфортная городская среда. Комфортная городская средада кӀвалахар чна алатай йисуз гьазурвилер акунвай тир, проектар абур программадикни кутунва. Программадик чи акатнава ана пуд общественный территория, пуд общественный территориябур чи обелиск Ашагастальдал ава, кьве сквер Герейхановскийни и Эминхуьруьн. Общий объём финансирования тир 8 миллионни 878 608 манат. Гьабурукай федеральный бюджет 8 миллионни 371 304 манат, республиканский бюджет 84 049 манат. И местный бюджетдай чна кутунва, вот процентчик кутазвайвал гьар адаз, 422 794 манат. Лагьана хьайитӀа, и кӀвалахар ийидай вахтунда гьар хуьрера авай технический надзор осуществлятьна вири чкайра, кӀвалахар авуна куьтягьнава. Ахпа недочётар авай тир гьанра, ийизмай кӀвалахар, хъийизмай кӀвалахар, гьахьтин тарар-цунар гьабур, гьабурни хъувунва, вири кӀвалахар исятда куьтягьна. Ва гьакӀни программада йисан эхирдай чаз ноябрдин вацра ноябрь, октябрдин вацра чаз хтанва письмо Минстройда, 2021 лагьай йисуз авун кӀанзавай кӀвалахар контрактование цӀи ийидайвал, цӀи гьазурвилер акуна, шаз гьазурвилер акуна, контрактар гьабур заключатьдайвал цӀи, кӀвалахар башламишдайвал къведай йисуз. Гьадаз килигна чна кьве программадик квазвай чи, сифте кутунвай тир программа чаз са шумуд хуьр, пуд-кьуд хуьр кутунвай тир. Амма финансирование федеральный бюджетдай тӀимиларна лугьуз, чи ана амукьна кьве хуьр, Курхуьрни и НуьцӀуьгъри ама. Общественный территория, кьве чкайра кьве сквер ава. Гьабурун проектарни гьазурна, гьабуруз къачуна экспертизаярни. Ноябрдин вацра чна авуна гьабуруз, аукционарни объявитьна, аукционарни объявитьна, победителярни исятда определиться хьанва. КӀвалахар башламишда абуру 1 мартдилай. Единственное, къиметар са ада 30 процентдин кьван вегьенва Курхуьруьн объектдал. Подрядчикдихъ галазни рахана чун, гьелелигди временно гьикӀ ам ийидатӀа. КӀвалахар первыйдиз башламишна, гьанални исятда тайинарда абур ответственный технадзорар, приказ гьелелиг акъуднавач, кӀвалах башламишна, амма гьабурун приказдал тайинарна кӀвалахар ийида. Ахпа лагьана кӀанда, комфортная среда патахъай, комфортная городская средада авазва са шумуд отчётар. Са шумуд отчётар, недельный отчётар ава хкузва, гьар неделя кьве отчёт ава хкузва, гьа отчётарни хкурзава. Постоянно Минстройдихъ галаз телефонда ана режимда рахаз, ам ийиз, рахкуриз, отчётар кӀвалахзава. Ахпа мад вири ийизвай кӀвалахар, комфортная городская средада, гьабур эцигна кӀанзава, размещатьна кӀанзава в ГИС, модуль ГИС ЖКХ-да. Гьа кӀвалахни авунва, гьам основной кӀвалахдиз фикир гузвай кӀвалах я Москвадани и Минстройдани, вучиз лагьайтӀа гьа информация чна вахтунда заносить тавуна хьайитӀа, а программадикай автоматически хкатзава. Гьа кӀвалахар вири авунва, в ГИС ДП-диз, в ГИС ЖКХ-дизни вири информация ганва, и последний годовой отчётарни гьабурни чна ганва. Исятда башламишнава цӀийи йис, исятда цӀийи йисан отчётарни гьабурни исятда рахкурна. Ина кӀвалахар икӀ физва. Подрядчикрикай рахана хьайитӀа, Курхуьрел ООО дорожно-магистральное строительство я, и НуьцӀуьгъани индивидуальный предприниматель Искандаров Халид Шихахмедович. «Мой Дагестан, мои дороги» программада, лагьана хьайитӀа, чун уже пуд лагьай йис участвовать ийиз чна. Ахпа рекьер абур чна са шумуд чкайра туькӀуьрна, Кьасумхуьрел туькӀуьрнава. Башламишна 19 лагьай йисалай, кьве йис я чна ам ийиз, и программада иштирак ийиз. 19 лагьай йисуз чна Кьасумхуьрел инал центральный куьчеда, Ленина куьчеда тротуарни туькӀуьрна и асфальтирование авуна. Ахпа алатай йисуз чна и программадик са шумуд хуьр кутунва, финансирование чаз артухарнава. Гьадаз килигна чна КӀварчагъа, Чуьхверхуьрел, Испика, Кьулан СтӀалдал куьчеяр асфальтирование авунва. КӀвалахар куьтягьнава, вири чкайра авунва. Единственное, са знакрин вопрос ама, гьабурни эциг хъийида лугьуз, исятда эциг хъийизва абурун знакарни. Дорожный знакар гьабур вири санал эцигда лугьуз, са вопрос ама, гьабурни эцигзава, ийизва кӀвалахни. Адаз, развитие дорожного хозяйствадикай рахана хьайитӀа, цӀинин йисуз гила цӀи ам ийизвай кутунва, чаз финансирование 26 миллион хьана, 26, 23 миллион авай тир алатай йисуз, цӀи кутуна чаз 26 миллион. Гьадаз чна документар пуд объектдин чна исятда гьазурнава. Ахпа са объект чна определиться хьана исятда, гьа объектдин исятда документар гьазурна, экспертиза къачуда, финансовое подтверждение хтанва, ахпа соглашение исятда гьелелиг хтанва, соглашение хтанва, соглашение подписатьна, чна кӀвалахар, аукционар гьабур объявитьна, ам ийида, кӀвалахар давамарда. Ахпа единственное, ина гила ам хьайи вахтунда чаз дорожный картаяр, ибуру вопрос ава, дорожный картаяр чаз соглашение тахьанмаз, дорожный карта гьелелиг гьазур жезвачир. Соглашение хьанмаз чна дорожный картаяр гьабур представитьна вири хкуда. ЧӀехи объектрикай чи сад, основной объектрикай сад чи язва групповой водопровод Сардаркент — Кушказмаляр. Гьада кӀвалахар, основной кӀвалахар ийизвайбур чи куьтягьнава магистральный водоводный, ахпа чна ийизвай ответвленияр, гьабур куьтягьнава. КӀвалах единственное амазмана чаз, амукьна чагай техусловияр, чун агакьнач вахтунда къачуз. Техусловиярни са шумуд ихьтин ам ава, техусловияр хтана гьабур вири гьазурна хтайдалай кьулухъ обратно ракъур хъувуна Пятигорскийри, Тихорецкийриз гьанра согласовать хъувун кӀанзава. Техусловияр лагьай вахтунда, ибур физва чи федеральный трассадин къерехдай физва чи магистральный газопроводни физва чи хьи, Моздок — Кази-Магомед, ахпа физва нефтепроводни физва и линия электропередач высокого напряжения. Гьабурухъ галаз сад хьиз, гьабурун кабеларни физва ана. Гьа вопрос са тӀимил четин хьанва, исятда куьтягьна гила абурни, единственное, согласовать хъувун кӀанзава, согласованидиз рахкурна исятда техусловияр, абурун чаз замечанияр авуна, техусловияр са тӀимил яргъи хъувун кӀанзава кутазвайбур. Гьабурни рахкурна исятда цӀи давамар хъийида. Чна контракт продлеватьна 1 мартдалди, 1 апрелдалди. 1 апрелдалди гьа кӀвалахар куьтягьда водоводдин. Ахпа РИП-дай физвай чебур ава. Фейи йисуз башламишна проектирование и строительство водопроводных сетей. Проектирование и строительство водопроводных сетей республиканский инвестиционный программадай физвайди я. Ана чи кутунва пуд хуьр. Пуд хуьр кутунва: Кур хуьр, Кьулан СтӀалар и ЦӀийи Макьар. Проектар авун патахъай заказчик язва единый заказчик, дирекция единого заказчика, застройщика. И Махачкалинский Минстройди подведомственная организация, гьабур я заказчикар. Гьабуруз проект гьазурун патахъай проектировщикдихъ галаз чи постоянный контактни хьана. Чна гьабуруз вири герек тир справкаяр, герек тир техусловияр, гьич са сефердани кьулухъ ятӀани вири гьазурна ракъурна. КӀанзавай тир проект планировки территории и проект межевания территории. Гьабурни гьазурна, вахтунда чна гьабуруз рахкурна. Проектар гьабуру вири ракъурна аниз, экспертизадиз. Экспертизадиз ракъурна. Исятда единственное, экспертиза са тӀимил четин вопросар жезва. Четин вопросар ихьтинбур лагьайла, замечанияр аваз рахкурзава, требованияр артух хьанва. Гьелелиг гьабуруз гьич са проектдизни экспертиза хьанач. Ахпа республиканский инвестиционный программада мад чи квазвай кьве ама объект, Гереханская школа на 150 ученик мест и садик селения Даркуш-Казмаляр на 100 мест. Гьабурузни чна башламишна, договорлай башламишна, чилин договорлай башламишна. Вири документар, вири чахъ галаз касаться тир справкаяр, техусловияр, даже гьабур хтана иниз къачун кӀанзавай тир техусловияр абур, гьабур чна кӀвалах вилик фин патахъай чна ина къачуна, гьабур тӀварцӀихъай ам ийиз къачуна вири документар вири рахкурна. Гьабурун документарни авазва экспертизада, гьелелиг экспертиза гьабуруз садазни хьанач. Спорткомплекс. Спорткомплекс давамар хъийиз чи фейи йисуз пул кутунвай тир 10 миллион пул на проектирование. На проектирование кваз чна объявитьна абурни, аукцион документарни гьазурна, аукционарни объявитьна, победительни хьанва Махачкалинский са предприятие ООО «Геопроект» лугьуз. Гьадахъ галаз чна договор заключатьна 2 миллионни 93 агъзурди. Ада вегьена къиметарни 5 миллион тир первоначальный къимет, ада вегьена где-то адал кьван 20 процентдилай гзаф, вичи кӀвалахар ийида лагьана. Гьелелиг авунвай проектар абур куьтягьна. Гьабурни накь виликай къуз рахайди я, последний мад ихьтин замечанияр аваз, ахпа чи патай ихьтин герек документар чна абур мад рахкур хъувуна, дегишарна рахкурна. Ам чаз единственное чи кӀвалах геж вучиз хьана лагьайла, экспертиза замечание авуна, чна кхьена строительство спорткомплекса, ахпа абуру лугьузва, если куьне объект как бы чкадал алай тир, ам хьана кӀанзавай тир реконструкция лагьана. Гьабуру кутуна только спортзал, ахпа чна гьадазни килигна тӀвар дегишарна, решением Народного собрания гьа тӀвар дегишарна, республиканский инвестиционный программада чна дегишвилер тунва гьадани. Исятда документар экспертизада ава. Гьабурни гила экспертиза куьтягь хьанмазни соглашениени рахкурнавайди я. 22 миллион кутунва исятда. И кӀвалах исятда физвайди я. Экспертиза хьанмазни са тӀимил тадивал кутазва чна ам ийиз, зенгер ийиз, ам ийиз. Ахпа экспертиза патахъай вопрос ава, экспертиза хьана куьтягь хьанмазни чна сразу башламишда документар гьазуриз, аукцион объявитьдайвал, и цӀи Аллагьдин куьмек кваз и кӀвалах чаз куьтягьиз кӀанзава спорткомплексди. ЦӀи башламишна ихьтин, ам ава, Министерство образованияда физвай мероприятия по благоустройству общеобразовательных организаций в целях соблюдения требований к воздушно-тепловому режиму. Воздушно-тепловой режим кӀан школайри чна гьазурна кӀанзавай документар отопительный системадихъ, и отопительный системадихъ касаться жезвай вири кӀвалахри. Гьабуруз чна гьазурна документар, проектар гьазурна, проектно-сметный документацияр гьазурна, гьабур экспертизаярни къачуна, абур фенва вири гьар школайра, фамизабур, заказчикар школаяр тир. Школайра фена, ну, технический надзор чи работникри осуществлятьна, вири общеобразовательный организацияра кӀвалахар куьтягьна, лагьана хьайитӀа, ина Ашагакартасский СОШ-да, Качалкентский ОШ, Татарханский НОШ, Испикский СОШ, Кутанкартасский СОШ, Птикентский ОШ, Теркенский ОШ и Хтунский ОШ. Чна гьазурна мадни документар кьве школадин. Абур, гьайиф хьи, акатнач абур программадик. Ну, документар гьазурна авазва, цӀи программа давамариз хьана хьайитӀа, чна гьабурни кутун хъийида. Документар чаз гьазурбур авазва, чаз регьят исятда кутазва мез. Амма Перхуьрени и Хтунский школада бур я. Местный инициативайра чна алатай йисуз чи программадик экечӀна чна кӀвалахар авур тир чи заказчикар, управление капитального строительствадиз. Амма цӀи чавай са тӀимил фейи йисуз чавай экечӀиз хьанач а программадик, связано это было с этим, финансирование, внебюджетные средстваяр артухнабур кӀанзава, средстваяр более 30%. Гьахьтин кӀвалахар аваз чи абур проходить хьана конкурсда. Конкурсда проходить хьана са Зикский детский площадка. Гьана заказчик сельские поселения тир. КӀвалахар авуна куьтягьнава. Технический надзор чи работникри осуществлятьнава. Объект чкадал авазва, гила са юкъуз фена чавай объектдиз килигна, кагъатан жеда вопросни. Дорожный фондкай рахана хьайитӀа, дорожный фонддай чна рекьер асфальтироватьнава. Са шумуд хуьре, лагьана хьайитӀа, КӀварчагъа, Сардархуьре, Агъа СтӀал-Къазмайрал, ДаркӀуш-Къазмайрал, Кьасумхуьрел, Курхуьрел, Агъа СтӀалдал, Вини СтӀалдал и Алкьвадрал. Общая сумма финансирования чна амунвайди фена гьелелиг 27 миллионов 903 тысячи 864 тысячи рублей. КӀвалахар вири чкайра куьтягьнава. Исятда Алкьвадрал ва Алкьвадрал гьелелиг амунвач. Алкьвадрал чаз айидай вахтунда чаз авазва ана школа, гьаятдин вопросни, гьа вопрос чаз квехъ галаз совместно обсуждать ийиз кӀанзава, гьам икӀ аминатӀа. Ам башламишзава сад хьиз вопрос аминал. Лагьана хьайитӀа, ремонтный кӀвалахар тухванва, чи трёхэтажный зданиедин благоустроитьна вилик квай чка, асфальтни цана. Ахпа санузел авай тушир, чӀуру состояниеда авай тир санузел, дворовой санузелни эцигнава. Гьа чка благоустроитьна. Ахпа КБО-да, комбинат бытового обслуживанияда, чаз гьана помещенияр авай тир ремонтна кӀанзавай. Гьабур чна фейи йисуз гьабурни ремонтна кьве помещение. Гьа помещенияр гьелелиг временно ЦСУ-ди гьана исятда переписьдин гьада вопросар аваз гьабур ишлемишзава. А так чаз помещенияр жезва, амма КБО-дин вопрос чи квазва пландикни, поэтапно гьама. мумкин кабинетарни абурни ремонтдайвал. Алатай йисуз къавар гьабур дегишарна авунвай тир. Гила чаз кьве кабинет ремонтна, гила чаз амай кабинетарни яваш-яваш абур ремонт ийиз амаз кӀанзава. Абур чаз гьазурнавай документарни авазва, ну, генани, если ам ясан хьайитӀа, финансированидиз килигна, гьи кӀвалах башламишдатӀа, гьа кӀвалахар чна гъиле кьуна ийида гьа вопросни. Ахпа шумудихъ галаз чи вопрос авай тир, шуьхуьд къене, ну, благоустройство авунвай чкадал. Гьана чаз кӀвалахар ама ихьтин гравированиедин, гьахьтин вопросар гьабурни авуна, шуьхуьд хуьре мини-поле эцигай чкадал, гьабурни цӀийи авурди чна, гьа вопросарни авуна. И газопровод, чи гьар йисуз квазва газопровод, ремонтные работы газопроводрал. Ахпа совместно чна чи газовый службадихъ галаз, гьабуруз лугьузвайди сифте, гьи участок куьне лугьузватӀа аварийно опасный ятӀа, чаз гьа участок къалура, чна гьа участокдал фена ремонтдал. Гьабурухъ галаз совместно гьабуру определитьна участок, гьа участокдал чна ремонт авуна. Гьи столри физвай газопровод я, ам чилени гьатна, са бязибуру кӀвалерикайни физва. Гьам чна са кьадар расстояние 400 метрдилай гзаф газопровод дегишар авуна. Гила цӀи, гила гьабурухъ галаз мад ам хъувуна, согласовать хъувуна, гьи участок башламишдатӀа, или гьа чка продолжать хъувуна, или маса участок гъиле кьадани, гьа вопросни жеда. Гьана миллион 200 авайди гьар йисуз квай пул, цӀи финансирование гьикӀ жедатӀа, гьа финансированидиз килигна чна кӀвалахар давамар хъийида. Мад лагьана хьайитӀа, проектно-сметная документацияр гьазурнава чна работникри чи гзаф организацийриз. Лагьана хьайитӀа, детсад юкъуз стадион, КӀахцугъри водоотведениедиз, санузелдиз, Даркуш-Казмалярский школадиз, врачебный амбулаториядиз, ахпа аварийный участокрик Кьасумхуьруьн, Кьасумхуьруьн школади, Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школади чна авунвай тир, ана рекреационный помещенияр ава, са помещениерикай классар ийида лагьана. Гьана чна рекӀинар гьабур сметаяр гьазурна. Чна чи предложенияр лагьана абуруз, пагъиз кӀанзава, пагъиз вопросар чаз хъсан кӀанзавачир, помещенияр тӀимил жез акуна. Чна лагьана рекӀинар кутуна, глухой са рекӀин, гьар помещениедиз кьве-кьве рекӀинар ава. РекӀинар кутазва, сад глухой рекӀин жеда, сад ахъайиз ам ишлемишда, класс ишлемиш жез гьана. Чи кьведни ахъайиз агална жеда. Чи глухой. Ва ахъайиз агална жез, в смысле, сад агална тад лугьузва ам чна. Ахъайиз агална жез. Сад ишлемиш, ишлемиш, сад ишлемиш. Хуьруьнсуй куьчеда сметная документацияр авурди, асбестцемент трубаяр кутадайвал, отвод воды, ада поливной ци абур. Мини-поледи ЦӀийи хуьруьн. Гьада чна сметная документация гьазурнавайди. ЦӀи башламишна, гила кӀвалахар ийида гьадани. ЦӀийи хуьруьн ада, сурари оградади абур, сметный абур документар авуна. Новопоселковый школади, Новомакинский школади ремонтдин патахъай. Ахпа дакӀарар дегишардайла, помещение ремонтар ийидайла чна ихьтин куьмекар гана Новомакинский школадиз, документриз абуруз, гьа вопросарни авуна куьтягьна абуру. Ибур основной кӀвалахар чна авуна, конечно. Вуч квелай алакьнавач, вуч квелай ийиз хьанвач, вуч четинвилер ава квез? Четинвилер чаз, Нариман Шамсудинович, кӀвалахар я. Четинвилер чун агакьдайвал кӀвалахар гила са бязи ихьтин порученияр ава чун. Порученияр чалай аслу тушиз агакьнавай кӀвалахар ава. А так чалай аслу кӀвалахар чна гьабур гьазурна. Са тӀимил гежвилер жезва чаз, экспертизаяр гьабур къачудайла. Са тӀимил яргъал финин вопросар гьабур хьайиди я. А так вири кӀвалахри абур чун вроде агакьнава. Письмояр ава, письмояр чна, кӀвачихъ галай письмояр ава. Гьа письмояр дублирующий письмояр тир са бязибур. Письмояр са шумуд отделдихъ галаз связанный письмояр тир, амайди. А так основной отчётрин вопросар физва. Ахьтин вопросар вири куьтягьна чна. Юлдашриз квез авани лугьудай алаваяр? Мад лугьуз кӀанзава, и комплексное развитие сельских территорийди физва кӀвалахри, школайри, ахпа Эминхуьре эцигна ада мини-поледи, ахпа газопроводди чун са кьве сеферда гзаф физ хьанач. и Касумкентский водопроводди. Гьана чун работникарни вири иштиракзава гьада, абурухъ галаз совместно ихьтин акъатай вопросар абур решать яз. Квез вуч лугьуз кӀанзава? Конечно, единственное, Роберт Лазимовича основной вири кӀвалахар къейд авунва. Гила инал квезни тамам я групповой водопровод. Чна зи приказдал ответственный яз ам ийизва. Анал гьакъикъатда гьанал амай 150 метр кьван жезва, магистральный нефтепровод, газопровод, амма чи магистральный линия вири хьанва, кьилиз акъатнава. И январдин рабочийхъар башламишай са тӀимил вахтундилай основной чи проектар гьа авунва, тажрибакар чахъ галаз чун гуьруьшмиш хьана. Чаз и мукьва живедини, кьарадини, исятда даже къе распредкамераяр, гьабурун межевальный вопрос четиндиз лап фена хтана гадаяр, ну, живедин, ну, чуьллер авай чкаяр я ман, гьа камераяр гьабур. Ахпа гьа са бат ихьтин ишлемишиз жеда башламишнавазни меслят хьанва, комиссионно чна резервный кьунва резервуарни пуд-ругуд агъзур кубометр яд, испытатьда гидравлический уже магистраль полностью. Гьахьтин тажрибакар чун лагьанва, чи фикирна аваз, са сеферда гьа михьи яд чна вацӀа михьи хьайила набирать авурди, ишлемишда гьадаз килигда, чаз аквада, герметично са вири вопросар тестикьар хъийида, ва гуьгъуьналлаз ахпа вичин нормайрай кьве сеферда дезинфицирующий растворар гьабурни кутуна, то есть очистнойяр, кардик кутур вахтунда чи водоводный линия дуьз жедайвал. А инал Роберт Лазимовича къейд авуна, гьа нефтепровод, газопровод, инсанарни жагъанва, Тихорецкийда абур проектар абур согласовать хъийида чна, предварительный ихтилатралди, икӀ тап тавуна, февральдин вацра, са вацралди гьа участок чун проходить хьана куьтягьна кӀанзава. Чаз ахьтин, ну, планламишна гьа кӀвалах. И тӀимил-шимил исятда гъилевай вахтунда чна Абдулазиз, ицер ябурухъ галаз Сийидрин, Луьтхуьрин меслят хьанвай тир Алкьвадрай къвезвай линиял галкӀурди лагьана. Ахпа гуьгъуьнлай, оказывается, гьам гьа линия вуч, Сийидриз къвезвай кьванди, гьалдай акъатнавайди, вахтар фенвай турба я. Чун меслят хьана гьам хкизва и бак резервуар алай кьван чкадал, исятда гьа кӀвалах ийизва. Ахпа Мамрачринни Рекьин патахъай и прокол ийидайла республиканский рехъ, федеральный рехъ гьамни чна кьилиз акъуднава. И Куьлуь-Шуьлуь, ну, са 2-3 километр сотка турба, плетарни вири гьазурна, гъуьниз исятда гьава вахт авазва, экскаваторарни авазва, кӀвалахзава. Има и водоводдин вопрос, амма кӀвалахрикай, и переход, нефтепровод, газопровод, и чна авунвай абурун элементар гьазурна, огражденияр хъувун, и испытание. Это водоводдин патахъай. Ну, амма инал Роберт Лазимовича лагьана, вири кӀвалахар чна санал тапшуругъ, вири гьи вопрос хьайитӀани физва. Заз гила им са тӀалабун яз, предлагать лугьуз, квез акурвал объектар гзаф чкайра ава, ну, Низам Исланович, зун, Расим Бадлахович, герек хьун патахъай чна чи личный транспорт ишлемишна, Роберт Лазимовичан чизвайди, ну, са в пределах возможного, ГСМ гьа вопросни ихьтин фикирда кьуна хьиз гила чна маса ихьтин кьван герчи кьунвур туш. Жедай авайдакай пайзава Роберт Лазимович, ну, гьада чавгай уксдин машинни кардикай, ну, кьван ам хьанва. Ну, чна чи машинарикай чизва, ма физ квезва гьа кӀвалахдин са ихьтин жедай бюджетдай жедан чаз чи ада ихтияр гудани. Ам михьи кӀвалахар, кагъазар ава чна вири кӀвалахзава вахтунда. Министерствайрихъ галаз чиз, кураторрихъ галаз чун виридахъ галаз алакъа авазва, герек информация любой вахтунда сутки зенг авур, жавабар гузва. Идалай вилик гила и 21 лагьай йисуз эцигай мажбурнавай кӀвалахар гьабурни чна вирида сад хьиз кӀвалах кьилиз акъудда. Мад, юлдашар, управлениедин работникар, квез авани лугьудай алаваяр, фикирар, меслятар? Василий Ильич, куьне вуч лугьуда, куьне куь чуьллуь кваз физвайди я кӀвалах? Гьар юкъуз квез алакъада ава. Гьихьтин къимет гуда куьне? Вуч лугьуда кӀвалах? Гьелбетда, ихьтин, Гермастинжик за лугьуда, исятда почти муьжуьд кас кӀвалахзава руководитель яз. Амма Роберт Лазимович, ну, кӀвалахдал сад лагьай вахтунда авайла Гермастинж рази я. Вучиз лагьайтӀа абуру хивез аватна, месела, за лугьузва, чаз школа, месела, хкаж хьайи вахтунда ам специалистар авач. за привлекаться, чна лугьузвайди кӀвалахар я лагьана. Ахпа по линии сельского хозяйства программа иштиракзава, са шумуд программада. Абур амур хьиз амизвайди, иштиракзавайди. Ахпа ЖКХ линияда. Допустим, анал гзаф отчётар ава, Роберт Владимировича вичи гъиле кьуна, даже ахьтин комфортная среда, эхиримжи отчётар абур гана кӀанзавайди, отдел ЖКХ, архитектуры, строительства, ЖКХ. Гьабурни вичел къачуна ихьтин месэлаяр за. Ну, сельское поселениени, квез чизва, мажтир гзаф ихьтин строительное образование специалистар авач, ахпа гьанани абуру гъиле кьуна ийизвайди кӀвалахар. Гьелбетда, кимивилерни авазва, авач лугьун тапарар я. И постоянно контакт авайди, вири работникар аваз, ахпа мажал хьайи вахтунда зун чкадал физвайди, гьанал ахтармишзавайди я. Ахпа исятда гьихьтин чаз ихьтин кӀвалахар арадал къвезва, и Кьасумхуьруьн внутрихозяйственный сетар исятда дегишардай вахтунда цин месэлаяр яз. Ана забордихъ галаз связано, чилерихъ галаз связано, авай существующий абурухъ галаз связано хьана, гьелбетда, сельское поселениедихъ галаз, главадихъ галаз гьа месэлаярни чна алахъна ийизва, арадай акъудиз ихьтин халкь наразивалди жедай вахтундани. Гьабурухъ къвезва ихьтин арзаяр гваз, ферзияр гваз, письменно жезвачтӀани, устно абур жез, гьабурни чна арадай акъудзавани мастинич. Ахпа заз и адан патахъай лугьуз кӀанзава, и сметаяр ийидай вахтунда гьана гзаф ихьтин чи недостатокар жезва, Роберт Владимирович. Гьелбетда, гьадаз еке тир внимание це. Ийизвани смета определённый объектдин, ам до конца чирна, ада ракьун кӀаник вуч ква, кровля, ам я, ахпа чна абур ахъайай вахтунда арадал къвена хьиз, пулар бес тежез, даже йис арадай фена следующий адаз кутуна гьахьтин аман къвезва арадал. Гьакима тӀалабда гьадазни фикир гун. Ахпа и асфальтар гьабур цадай вахтундани, ана турба хьана, съездар хьана, муькуь месэлаяр хьана, водопроводный линияр хьана, гьабурни фикирдиз кьуна хьиз са шумуд сефер куьне лагьай тир, Нариман Шамсудинович, гьабурни гуьзчивиле къачу. Ахпа заз основной лугьуз кӀанзава и Хартасрин, агъа вини Хартасрин, ада, газопроводно подводящая линия. Гьелбетда, ам фенвайди чи республиканский программада, гьана исятда чинрин ам куьтягь хьана кьван линия, по комплексу развития сельской территории, гьанан проблемаяр ава лугьузва за, Муслим Фикретовичахъ галаз эверна хабар кьурди, вучиз абуруз жезвач лагьана. Ахпа инал еке проблемаяр арадал атанва. Авай лагьайтӀа, чи тахсирни авазва. Вахтунда гьана фена, килигна, дуьз покраска авунвач, сваркадин кӀвалахар дуьз авунвач, внутрихозяйственный сетар пис тушна, Альянсда авурди я, эхирин хъсанзава, подводящая линиябур са шумуд километр ава, гьакима халкьдиз чизвайди администрация, район я. Гьакима абур гьамиша обращаться чаз. Ну, чнани гьелбетда, соответственно, обращениябур хьанва. Гьакима тӀалабда гьа кӀвалахар ийидай вахтунда, школа чӀугваз хьайитӀани, гьа кӀвалах амаз хьайитӀани, куь гуьзчивиле къачуна, обязательно закрепитьна, са работникдал гьанал авун кӀанда. Вахтунда лагьана кӀанда, тухвана 100 метр. Качестводиз килигна, вуч авунва, гьикӀ авунва, артух яргъал фидалди предупредитьна кӀанда, ихьтин газопровод чаз кӀанзавай туш. Газовый хозяйство чи гьина жагъурда пулар цӀи кьабулда, хорошо, за кьабул лугьузва, за ам ремонт квехъ ийида ахпа цӀи газопроводный линия. Гьа кӀвалахриз амайбурузни ихьтин тӀалабда, Роберт Владимирович, икӀ, ну, ахпа за икӀ лугьун, Нариман Шамсудинович, чаз инал гадаяр алазва, ина Герман Адилович, ахпа Расим Бадулахович, чаз са вахтунда чи объектрал фидай вахтунда и хуьрериз са вахтунда авай лагьай туш. Гзаф чи работникри чна кӀвалахзава, заз фидай туш, заз жедай туш, за гатӀдай туш, гьакӀ моментарни хьанвайди я. Те работникар туна кӀанда чи, и ксари чпин машин ишлемишнавайди объектрални, и чаз герек тавур чагъар тефи жедай вахтунда гьахьтин аниз месла. Гьа патахъайни чухсагъул квез. Са вахтунда авай лугьудай туш. Ахпа, ну, жегьил специалист я Алиев Ислам. Ну, гьар юкъуз за почти кьве-пуд сефер гьадахъ галаз ихьтин ама чарарихъ галаз связанный месэла, и кӀвалахин месэла. Ну, исятда за квез авай лугьун, Нариман Шамсудинович, вникать хьана, чи судрани иштирак ийизвай ФАС-дин, муькуьнрани ихьтин, ама, авай вахтундани, ахпа вучни вникать хьана хьиз кӀвалахдални ихьтин пис вач, рази я, но за газ хабар вахтунда вуч генани вичин чирвал, ама артухарни хьиз, ихьтин куьмек жеда, куьмек авазнава, ам подтвердить ийизва Роберт Владимирович, гьадахъ галаз за патахъай ихтилат хьиз. Ну, санал ахьтин бухгалтер кӀвалах, муькуь чи Низами Асланович кӀвалах, ахпа абур дуьз эцигнава, ахьтин авач, но кимивилер тӀалабда арадай акъудун. Кимивилерни гила за инал, авазни гзаф жедай кӀвалах тир, Роберт Владимирович, гьакима тӀалабда. Ну, транспорт патахъайни, Нариман Шамсудинович, абур гила бензин месэла лугьузва, ихьтин а структурадиз, объектар гзаф хьана, цӀи квез генани гзаф жеда. Гьакима са транспорт месэлани абуру ихтилат хьайиди, машина куьгьне хьанва абурун. Но и отделди за фикир вахтунда, ахтармиш вахтунда заслуживать ийизва гьа месэлани, Нариман Шамсудинович. Эгер алатай йисар гекъигайла, гъилевай гьа гьисабиз йисахъ галаз, гьелбетда, вад объектни, са объектни эцигунни, 50 объект эцигун сад туш. Яни куь отчётдин вахт гзаф фенва, вучиз лагьайтӀа эцигнавай, ремонт авунвай, реконструкция авунвай объектрин кьадар тӀимил туш. Саки 50-далай виниз шаз районда эцигунар, ремонтный кӀвалахар фенва. Яни 50 объект гъилелай авунва, 50 объектдал тайин тир кӀвалахар авунва. Им гьелбетда вири гьа са составин дегишвал авай туш, а управление капитального строительства гьабуру авунвай кӀвалах я. И отчётни куьне ийизвай гьахъ-гьисабни 20-30 минутда гун ихьтин вичин себеб ава. Гьа са вахтунда четин я, чун гъавурда ава, законар дегиш жезва. Законрин истемишунар кӀеви жезва. ТӀалабунар, истемишунар гьукуматдин, правительстводин артух жезва. Гьа са вахтунда татугайвилер, нукьсанар гьял тахьанвай месэлаяр авачиз туш, тешкиллувилин патахъай управленидал кӀвалах тешкилунал санлай къачун рази ятӀани, ну, гъалатӀрин кьадар хейлин я. За къачун квез ганвай тапшуругърилай эгечӀна. Им протоколдин тапшуругъар я, ибур контрольдилай гуьзчивиликай хкуднавай туш. Ина заз информация авач, за исятда куь коллектив алай чкада лугьуз кӀанзава. Ни гъиле авайтӀа месэла, буюр, куьне жаваб це куь работникрикай. За квез лагьайди, месэла, атӀа шаз, шазан протоколдин абур я. Газ тухунин Къартасрин кьве хуьруьнни, Птит-хуьруьн, Пипер-хуьруьн, Гачал-хуьруьн, Татар-хуьруьн, Ичинрин школайрин газификация тухунин гьакъиндай квез информация це лагьайди. Тамамди. Куьне информация ганвач. Ни гана кӀанзавай тир, Роберт Владимирович? Меслятарни галаз. Ни гана кӀанзавай тир? Протокол кхьизвани, ни кхьизвайди протокол? Роберт. Протокол. Ислам кхьихь протокол. Авунвач. Себеб вуч ятӀа заз чидач. Кьвед лагьайди. И водоёмрин информация. Куьне ийизва, авуна тамамдиз, эхиримжи йисара шумуд школадин водоёмда ремонтный кӀвалахар авунва. Гьанвай арзаяр иллаки ЦӀийи хуьруьн коллективди арза авай тир, яд кьазвач, яд ахъайзава. Гьам туькӀуьрна, туькӀуьрнавачни, авач. Ибур гьелбетда са квез талукь месэлаяр туш, ина пуд касдин фамилия ава, Оруджев, Шихбабаев, Миланов. ГьикӀ ятӀани, Роберт Владимирович, куьне тамамдиз заз жаваб гун лазим тир протоколдал, икьван водоёмар авай тир, икьван водоёмрал чна ремонтный кӀвалахар авунва. Ам яз нукьсан яз, и водоёмда яд кьазвачир, гьамни туькӀуьрнава, а флан идаради, а флан гарантияр аваз, а флан ихьтин икърардалди туькӀуьрнава, и четинвилер авач. Има 10 декьикьадин кӀвалах яни, Роберт Владимирович? Авунвач. За квевай тӀалабай тир ина Оруджев, Бабаханов ва куь заявка гьазур лагьайди объекты культуры в республиканской федеральной программайра иштирак хьун патал. Давамар хъийин. Отопительная система административного зданиеди, и чи административное зданиеди отопительная системада ремонт авун патал. АтӀанвай котёл чӀурузва, им са адал жезвайди, котёлдал жезвайди, чна вучиз алава расходар ийизвайди, идан меслятар гъанвач куьне, Роберт Владимирович. Совхозный куьчедин, Мусаловдин куьчедин, анал пӀелла пӀипӀ авунатӀани, ну, авунвай еридал кӀвалахдал зун рази туш, ам туькӀуьр хъувун. Совхозный, Мурсалов, треугольник. Ачухарнава, чӀехи машинар фин патал рехъни авунва. Ну, а къайда, услакь рекьин къерех, рекьин къекъуьндал. Гьам туькӀуьр хъувуна адал рази туш. Водоснабжениедин Кьасумхуьруьн внутрипоселковый абурун сетар. Веревирд ая лагьайди я, вуч нукьсанар авунатӀа, гьам гила куьне авунва. Гила илягъатӀа, акъудайтӀа жеда протоколда. Вот, июндиз ганвай тапшуругъ тир. Къайда тун Совхозная, Мира куьчедин, ам гьинал алайди? Миланов, Сефералиев. Ам гьи тапшуругъ тир? На развилке улиц Совхозная и Мира. Ам чна, ам и Мамраш — Ташкапур, 10-15, гьадаз, гьа пункт замечаниедик кваз, рассмотреть лагьанвайди ман, чтобы отвод воды. Гъавурда кьван. Акты завершения ремонтных работ на пожарных водоёмах представить. Авач. Мой Дагестан, пуд проект, формирование современной городской среды. Фото, видеоматериалар было, стало. Авуна абур вири гваз. Гьинал? Вири гваз. Зав агакьарнавач. Миланов. 2020-й год, да. Миланов, Асланов Джабраил Гамирзоевич. Ада гьеле кӀвалахзамаз ганвай тапшуругъ тир. Обращение гьазурнавайди правительству по финансированию проекта планировки и межевания территории сельских поселений, госэкспертизы по объекту строительства канализационной сети и очистных сооружений села Касумкент. Им хьанвайди я? Ам хьанва. Хьанва, да, дуьз. Аварийный школайрин, детский садикрин, культурадин, здравоохранениедин объектар сейсмобезопасностдал ахтармишун патал обращение гьазур лагьай тир, гьазурнавач. Гьазурнавайди я. Гьазурна чна рахкурнава, чаз хтунва абур. Культурадин, здравоохранениедин, заз я ракъура, ам акур туш. Культурадин чна школайрин ракъурнава, ана хтунни авуна КӀварчагъ дередин школаярни, аялрин бахчаяр ахтармишнава, инал алай бахчаярни, школаярни ахтармишнава, амма кӀвалах тамамди хьанвач. Им гьамиша чи гуьзчивилик хьана кӀанда, вири объектар районда авай, вири школаяр, вири культурадин учрежденияр, вири аялрин бахчаяр, аварийныяр лугьузвай, ирид бахча лугьузва кьван, абур тестикьарда абур аварийныяр тир, сейсмобезопасность. Сейсмобезопасность авачтӀа, авазва идараяр кӀвалахар ийизвай. Независимый идараяр. Чна обращение рахкурна, наверное. Я, ну, гьам рахкурна, заз рахкурна туш кьван кӀанзавайди, заз адан есивал кьван кӀанзавайди, заз адан нетижа кьван кӀанзавайди. И ЦӀийи хуьруьн аллея давамар хъувун патал дизайн-проект. Шихид хуьр комфортная городская средадик кутун патал предложенияр це лагьайди, Алкьвадрин предложенияр це лагьайди. Предложенияр. Документ ва дизайн-проект це лагьайди. Абурун чилин документар гила гьазурна куьтягьнава. Ахпа Алкьвадри чна предварительный наброскар авуна. Да. Ибур куь хиве месэлаяр, гьеле шазан абур тапшуругъар. Ибур четин месэлаяр туш. Абур гьазурна, наверное, газификациядин лагьана хьайитӀа, абурун аманвайтӀа общая информация вири авазвайтӀа гьазурна. Водоёмрин чна информация ава, ахпа ата водоём авай тир, гьамни туькӀуьриз тун хъувунвайди я. Гарантия яд ахъайна, тваз туна са шумуд къуз кӀелна кьаз гьанал. Ахпа са вацралай фена килиг хъувуна, яд кьаз лагьана агална аманвай. Роберт Казимович, за инал лугьузва протоколдин тапшуругъар, вири письменно тамамдиз, заз письменно кӀанда, кӀанда подтверждающий документрал, куьне агакьардатӀа хкаж хьана Тельман Сейфудиновичахъ галаз, заз ибурай вирибурай жавабар це. Алгоритм действий по ППТ, ППЗ, обеспечению питьевой водой Юхари Къартас, предложенияр це лагьайди Алисенов, Миланов, авач. Оперативно представить предложение по ремонту пищеблока в Герейхановской СОШ. Замена пола, подключение электрической плиты. Ам гьазурна. ГьазурнатӀа кутуна кӀанда, гаф ганвайди я, ремонт авуна кӀанда пищеблокдин Герейхановской школадин. Представить ПСД на строительство тёплых санузлов Касумкентской СОШ. Гьазурна гьамани. ГьазурнатӀа хъсан я. ГьазурнатӀа, амма са проект кутуна кӀанда. Подготовить ПСД ремонта дороги школе Кахцугъ. Гьазурна гьамани. Ну, куьне ам садра ремонт авуна, адакай са хийирни жезвач. Заз ам къвезвай селлер, марфар фида, чна водоотведениедин кваз авунва. АвунатӀа хъсан я, гьамани кутуна кӀанда цӀинин пландик, чун фена чи вилик эцигнавай месэла я халкьди ам гьялна кӀанзавай. Чна гьам кутун патахъай, наверное, документар аниз ракъурнавай тир, Дагсельхозстройди аниз, Минсельхоздиз, программайрик кутун патал. Ана единственное, ам акатнач, абуру единственное кататӀа освещение тир спикерин. Ну, цӀи килига, михьи проектдик кутадатӀа, мад им цӀийиз хьайила, цӀийи тапшуругъ яз ина акъудайтӀани, кардик кутун им гьялна кӀанзавайди. Амма республикадин программа хьайитӀани, федеральный программа хьайитӀани, муниципальный программа хьайитӀани, им чна гьялна кӀанзава, Роберт Владимирович. ЦӀи. Халкьдин вилик чун уьзягъ жедайвал. Подготовить проект обращения правительства проектирования на 21-й год внутрипоселковых водопроводных сетей в сёлах Ашагастальского, Герейхановского, Эминхуьрского, Даркуш, Казмунярского, Юхаристальского, Алкадарского сельских поселений. Абур вири гьавуна ракъурнава чна. Ну, гьам я ракъурнава. Ракъурнава, исятда гила бюджетдик, бюджет формироватьна авунва абуру. Чаз ответ хтанвай тир, ихьтинбур кутун лагьана, ибур акатнач, лик айид лагьана. Это на 22-й, на 23-й годы. Газовый абур цӀарар Шагьбагъда. Газовый цӀарар, наверное, чна. Ва за исятда жаваб це гумир ман, за квевай тӀалабда, исятда чун яргъализ фида, и кӀвалах куьне куьтягьнавач. Муькъвин патахъай Гачал хуьруьн, ахпа и Кьасумхуьруьн муькъвин патахъай ЦӀийи хуьрни Шагьбагъ галкӀурзавай кагъаз гьазур лагьайди гьазурнавач. Гачал хуьруьн гьазурнава, и кагъаз гьазурнавач. Испика местная инициатива патахъай предложение, футбольное поле эцигун патал, спортивное плоскостное сооружение эцигун патал, за квез предложенияр цалайди, меслятар, чилин вичин дизайн-проект авуна, авунвач. Аральская улица, Испика, иман протоколда ава, ремонт ийида лагьайди чна, гравирование. ГьазурнаватӀа кутура. Исятда цӀинин йисуз чи бюджетдал амал авуна, чи бюджетдин куьмекдалди ремонтный кӀвалахар ийизвайбур тайинар лагьайди, абур кардик кутуна, дорожный карта авуна, са-са объект гъиле кьун кӀанда, гьеле январдин эвел кьилера лагьай кӀвалах. Гьеле заз куь предложенияр, меслятар акунвач. Пул чкадал ала, проектар куьне ава лугьузва, вучиз ятӀани ийизвач. Къачун чна анал алай актовый зал и администрация. Вучиз затӀ туш. Алисеновахъ галаз санал квез тапшуругъ гайиди я. Вири муькъвер, вири рекьер, гьабурун авай гьал, абур гьи категориядинбур я, гьина ремонт авуна кӀанзава, гьина вуч месэлаяр тухвана кӀанзава. Санал ая лагьайди, гьамани заз авач, ганвач куьне жаваб. Так. И Герейхановский хуьре эцигнавай сельский дворец культурыда ремонт хъувун патахъай вири тамамди хьанвай туш федеральный программадал, чи бюджетда алава яз аманва, гьанани вуч авуна кӀанзаватӀа меслятар, гьи программадик твадатӀа ганвач куьне. Герейхановский сад лагьай отделениедин дворец культуры. Винелай хьанва, фойе хьанва, а клуб вич авай гьал лап айиб жеда. Ана сейчас письмо, ана программада участвовать лагьана по дворцам культуры. Гьана авазва реконструкция, основной вопрос тир реконструкция и капитальный ремонт. Капитальный ремонт абур адак замес лагьана гвазва, документар гьазурзава исятда школадин. Заз ибуру жаваб це. Ахпа куь кӀвачел кагъазар ама. Обращение Рустамова Я, коллективное обращение, Куркент о нехватке природного газа. Са куьчедиз газ гъун четин месэла туш, авуна проектно-сметная документация, гьазур кутур бюджетдик. Гьадаз гьазурна проектная документация, вири хканвайди. Ма письмо, что-то сад-садал перекидка ийиз, гьа туна. Амма гьялнавач лагьай гаф я, хканватӀа. Свидетельство о госрегистрации права, кадастровый паспорт, и краеведческий музей, и сад лагьай этаж. Гьаниз проектно-сметная документация авуна, хозяйственный способ къайдада, гьана ремонт авуна кӀанда, музей акъудна кӀанда гьаниз. А, и бывший налоговый чкайрал. Гила зун и кӀвалахрикай рахана, виш школадин патахъай. Гьелбетда, мад сеферда за лугьузва, кӀвалахар тӀимил туш квел ацалтнавай. 50 объектдилай виниз гьабурал машгъул хьун, чарар гьазурун, чарарин девирни хьанва, проектар гьазурун тӀимил туш, и кӀвалахди, гьелбетда, алатай йисара сад-кьве объект тир районда эцигзавайди, исятда гзаф ава. Саки миллиарддив агакьна федеральный, республиканский пулдин такьатар райондиз желбнава. Ибур вири квелай физва, республикадин идараяр, заказчикар ятӀани. Гьа са вахтунда гьикӀ ятӀани куьлуькай месэлаяр гьялна кӀанда. Адахъ галаз сад хьиз за квез ихьтин тапшуругъ гузва. Пока ракъур куь специалист больницадиз. Гьана авуна кӀанзава проектно-сметная документацияр, атӀанвал алай кьилдин корпусдиз ва мад са шумуд чкадиз. Санузел эцигна кӀанзава больница территорияда, къеци экъечӀдай чка. Ракъурна кас куьмек це больницадиз проектно-сметная документацияриз. Им сад. Кьвед лагьайди. Испика ФАП эцигна. Главадихъ галаз санал ФАПдиз яд гъун, цӀудра лагьанвайди главадиз, вучиз ийизвай туштӀа, вичиз эцигна вичин хуьре ФАП. Вири патарихъай дуьз, хъсан, цӀийи модульный ФАП эцигна. Вири тадаракралди таъминарна. Гьанлай яд гъун четин яни адаз? И кӀвалахни ийиз тур. ФАПдин вилик, эцигна ФАПдин вилик анал алай 2 метр, 2 на 2 яни, 2 на 3. Гьа чка асфальтдик туз хьаначни куьне? Аниз асфальт хъфизвайди я, неровностар мекьи хьана акъваз хьанвайди, къерехар. Ну, и кӀвалахни протоколда кутуна я. Ахпа мад са тӀалабун ава. И Кьасумхуьрел Дагъустандин революционерриз талукьарнавай барельефар алани? Гьабур къайдадиз гъун патал вуч авуна кӀанзаватӀа, ва Нажмудин Самурскийдиз, сад лагьай руководитель тир Дагъустандин, чи лезги, гьадаз барельеф эцигун патал, гежел вегьин тавуна, пакам муькуь юкъуз, куьн фена инлай куьгай хъфидайла килигайтӀани жеда, заз куь меслятар це. Барельеф Шериф Шахмарданова чаз пишкешнава, вичин патай авуна, исятда къе хканва Петербургда. Гьам эцигна кӀанда анал. Давамар хъийин. 100 школадин проект. Шаз квез аквазва хьи, чун тӀимил кьван алцурарна школайрин директоррини хуьрерин кьилери. Чун мажбур хьана Рычал-Судиз ва мад чи дустариз лугьун 2 миллион манат пул софинансирование желб авун патал. ИкӀ тахьун патал цӀи школаяр тайинар. За чидай гьалда, чаз чизва гьи школада вуч авуна кӀанзаватӀа. Кьасумхуьруьн сад лагьай школада авуна кӀанзава санузелар къене пата. Им чарасуз авуна кӀанзавайди цӀи. Квез гьи программадай ийидатӀани ая. Квез кӀантӀа чкадин чи пулар кьиняй тавуна, масаникай атӀана гьана авуна кӀанда. Ва маса ийизвай кӀвалахар школайра гежел вегьин тавуна. Къе-пака февралдин вацралай эгечӀна, Роберт Владимирович, гьар са объектдин кьилди-кьилди папка авуна. Гьар са объектдин кьилди-кьилди дорожная карта авуна. Чун меслят хьана кӀанда. Ша зун, зарафатар амач, юлдашар. Комфортная городская среда. Паркар эцигнава районда са шумуд. Яни? Паркар эцигайла, ана гзаф анра ханва, за алатай сеферда совещаниедани алайди, исятдани лугьузва. Бес абур иеси авуна кӀанда, юлдашар. Главайривай хабар кьуна кӀанда, заз докладной кхьена кӀанда. Гьам нихъ галаз кьилер кутӀунвайди, парк, объект эцигайла, объект йис, кьве йисан къене эцигай касди кьиле тухвана кӀанзавайди. Договордалди. Эгер тахсиркар эцигнавай вичин ери пис яз хьайитӀа, има подрядчикди туькӀуьр хъувуна кӀанзавайди. Эгер тахсиркардан иеси ятӀа, иесидивай истемишна кӀанда, хуьруьн кьиливай истемишна кӀанда. И кӀвалахризни фикир це, ракъур куь итимар, дуьз ама я. Рекьерин, дорожный фонд. Зи тӀалабун куьне гъанва куьчеяр. Сад лагьайди, яни кутуна кӀанда исятда республикадин «Мой Дагестан, мои дороги». И проект кардик кутун патал, чун абурукай, квез заз ихьтин жаваб гуз кӀанзаватӀа, Роберт Владимирович, ахпа жаваб це, чи совещание куьтягь хьайила. Гьабур кардик кутуна кӀанзаватӀа, кутуна кӀанзавайди я, исятдамаз акъуд абур, план-графикдик кутуна. Соглашение хьанва кьван? Ну, гьикӀ ятӀани куьне макетар гьазур, проектар гьазур. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, чи адахъ ийизвай, чи такьатрихъ, чи налогрихъ ийизвайбур рекьер. Гьанан тайинар, авай заявкаяр вири чавай кьилиз акъудиз жедай туш, кьве йис, пуд йис идалай вилик чаз са арзани къвезвай тушир хуьрера. Чи куьче асфальт ая, чи куьче. Исятда чаз вишералди къвезва. Чна малумарзава конкурс, акъажунар, виридалайни гуьрчег куьче лагьана, самая благоустроенная, михьи, ачух, гуьрчег куьче лагьана. И конкурсда алатай йисуз иштиракнавайди кьве хуьр. Алкьвадар амани Сардархуьрни совхоз Герейхановский, кьвед лагьай отделение. Иман тайинарна, кутуна, проектар авуна, куьтягьна кӀанда. Гравироватьзавай чкаяр, атӀа гуьне патан хуьрер, Птитхуьрни Гъетягърин, гьа рекьин патахъай халкь атайди я. Са шумуд арзаяр ава. Гьабурукай лап чарасузбур, халкь патал вири лазим я, но инсанар гзаф яшамишзавайбур, инвестиционный проектар авайбур. Гьабур кутуна, амуна кӀанда. Кардик кутуна кӀанда. Ахпа заз ихьтин тӀалабун авай тир гила, зи рикӀел хквез абур, чи папкар ава, зун абурукай исятда гьарбурукай рахадач, но са рекьикай рахада. Ирма заправка совхоз Герейхановдин кьвед лагьай отделениедин, гьанал инсанри тӀалабуналди рехъ акъуд лагьай тир. Рехъ авайди я лугьуда мустани. Гьам умуьздихъ галаз вири вердна, рехъ авайди я, авай тушни, атӀана физвай инсанар аниз тахьун патал. Эгер аваз хьайитӀа, умуьзди лугьуз хьайитӀа, чилиз документ аваз хьайитӀа, авуна проект, анал алай 100 метр я, акъуддайвал. Экспертизайрин патахъай, Роберт Владимирович, чун секинди ацукьна кӀандач экспертизаяр жезвач лагьана, авач лагьана. Чна обращение кхьена кӀанда Меликова тӀварцӀихъ Сергей Алимовича. Ине ша залай, ша зун атӀа майдалай авунвай проектар я, гилани экспертиза хьанвач. Я чун заказчикар туш, я чун иесияр туш, я пул местный чи чкадин бюджетдинбур туш. Бес икӀ гьабуруз экспертиза жезвач лагьана, чун ацукьун дуьз яни? Бес абуру объект михьиз хкуддач. Ну да, ана вопрос ихьтинди я. Гьабур патахъай обращенияр абур гайитӀани, ада экспертизада лугьузва, чи замечанияр исправить ийизвач лагьана. А тахсиркар жезва сами проектировщики, получается. Чаз вуч тафават ава? Чаз кӀанзавайди объект эцигун туш? ФАД эцигун туш? Обращение. Чаз кӀанзавайди Даркушрин хуьре садик эцигун туш, аялрин бахча? Чаз абур экспертиза дуьз авуна, дуьз авунач, чаз кичӀезвач кьван, абурукай регъуьзвач кьван, чна Меликоваз кхьена кӀанда кагъаз: гьуьрметлу Сергей Алимович, чи проектдик кутунвайди шаз. Проект авунвайди, гьукуматди пул харжнавайди проект авун патал. Амма гилан экспертиза хьанач, тӀалабдай кӀвалахдиз фикир гун, иесивал авун. ГьакӀ совхоз Герейхановский школадин патахъайни. ГьакӀ муькуь месэлайрин патахъайни. Маса регионра гьикӀ аватӀа килиг, белки абуру кьасухда гьакӀ ийизвай чиди, чун кутун тавун патал. А зачем вачана? Вири программа такого. Обращение абуру зур рахайди дин заказчикдихъ галаз и Дагсельхозстройди абурухъ галазни. Гьабуру кхьена обращение абурун патахъай, экспертиза патахъай. Лагьана хьи, исятда вопрос муькъуьн арада ам авай чи. Ам ийизвай, дамба эцигзавайди. Гьана гьабурун патахъайни абуру проект авуна, гьабуру проект экспертизадиз гана, сакӀани къачун тежезва, на вилик акъваз Герман Дилович раханарда. Заз куьне справка авуна, гьар са объектдин, вучиз физвай туш, мус ийизвайди я, гьаниз кхьенвай кагъаз экспертизадиз, гьана гъалатӀар гьибур я, нукьсанар гьибур я, гьабуру атӀа проектировщикди вилик эцигзавай месэлаяр гьибур я, гьар са объектдиз за папка гьазуррай, Владимир. Ариен Касимов Сейфудинович лугьуз, он начальник управления комплексного развития Минстроя, а сейчас в данный момент он заместителем или тоже главным специалистом в этом Дагводсервисе насчёт этого берегоукрепительных. Гьада гьакӀ просто информация, ну, вот, знаю, что мы строители, они сейчас борются, вот они борются с этой экспертизой на уровне правительства, что просто гьабуру са бязи моментар ссылаться же на этот градостроительный кодекс, да, то, что требует, незаконно. Вот са шумуд вопросов. Ну, вот сейчас постараемся. Вот из-за этого. Герман Георгиевич, заз куьне гьа и гъавурда твазвай объяснение, заз справка авуна, зунни гъавурда кьадайвал. Заз пака эверайла Меликова, заз пака эверайла атӀа председатель правительства, за лугьудайвал, чна шаз гьазурнава, шаз гьукуматди пул кутунва. Има республикадин инвестиционный программа я. Заказчик язва Минстрой, заказчик язва Министерство образования, гила месэла. Вучиз ятӀани вилик физвач и кӀвалах, тӀалабда гьуьрметлу председатель правительства и кӀвалахдин иесивал авун. Заз чир хьана кӀанда, вуч гъалатӀар аватӀа, вуч гъалатӀар акъуднаватӀа проектировщикди. Бес заз пака хабар кьада Меликова Сергей Алимович. Ну, гьабур ятӀани иесияр, пулунин иесияр гьабур ятӀани, бес куь квез килигзава? Куьн вучиз майдандал атанвач, куьн вучиз а кабинетдай экъечӀнавач? Заз гьахьтин суал къвезва кьван. И месэлаяр гьакӀ я, за тӀалабда, заз гьар са объектдин патахъай, ни килиг куьне гьакӀ лугьузва, Роберт Владимирович. Шаз кутунвай ама спортивный комплекс, шаз авуна кӀанзавай кӀвалах, вучиз тӀвар дуьз хьанач лагьана, гьанал спортзал кхьена лугьуз, гьанал ремонт кхьена лугьуз, гьанал хьана кӀанзавай тир реконструкция и строительство спортивного комплекса. Са тӀварцӀи патахъай са йисалди ама хьанани чун? Кьулухъ ялнани? Ял. Са тӀварцӀи патахъай. Исятда гьукуматдин истемишунар артух хьанвайди квез аквазва кьван? Аквазва. ГьакӀ ина заз жаваб гуда, зи гъиле яракь це, чар це. Образованидин патахъай. Исятда Герейхановский школадин ва ЦӀийи Макьарин школадин, абур кутунва чна спортзалар ремонт авуни. Гьана проектар авун лазим яз хьайитӀа, гьана проектар авуна кӀан жеда куьне. Гьазур хьухь. Ви школа, Куьрхуьруьн мини-поле эцигун патал проект я. ЦӀийи хуьруьн мини-поле гатӀунна куьтягь. Пул ава кьван, я язич. Материаларни хканва чкадал. Ам чун подрядчикдал вилик акъвазна, договор заключатьна. ЦӀи вуч пландик кватӀа, гьабур вири кхьена, авуна ихьтин кьилди-кьилди папкаяр. Зав гице, гьам кьилиз акъуддалди зи вилик жедайвал. Местный инициативайрин патахъай главайрихъ галаз рахух. Гьина халкьдин куьмек галаз вуч ийиз жедатӀа. Анал спикерри жемятди, анал алай жегьил гадайри лагьайди, чпи куьмек гуда, спортзал эциг, ам эцигиз хьайитӀа, мини-футбольное поле эцигиз хьайитӀа. Спикерри главадиз лагьана кӀанда, гице футбольное поле эцигзавай чилин документ. Гьабурухъ галаз рахай гадайрихъ галаз чун алцурар тавун патал, алдатмишар тавун патал, квез чиз абур вужар ятӀа. Эверна лагьана кӀанда, гьуьрметлу кас, куьне гаф гайидан куьмек гуда лагьана. Гице чна трёхсторонний протокол чӀугван. Ша чун кьуд школади алцурарна кьван. Гьанал Зизикри адани лап атӀа эхиримжи юкъуз абуру чпи кӀватӀай пул гайиди кьван. ИкӀ тахьун патал. И виридалай чӀехи месэла, гьелбетда, кьве месэла ава чаз: водоводдинни и комплексное развитие сельских территорий. Софинансирование патахъай. Имани предложенияр гижелва гьамир рабочий къайдада. Гьам са письмо, гьабурун письмо авайди ма. Гьам зун адал вилик акъвазнавайди, сметчикди гьазурзавалда ма вопросар. Абур са тӀимил дегишвилер хьанвайди Авасталари, Къазмайрин школади абур. Лагьана, са площадьар расход хьанвалда. Гьа заз акъудна вичи гъид лагьанвайди. Я просто так не могу взять, Роберт Владимирович, куьтягь я месэла. Так, комбинат бытового обслуживания. Кьве помещение куьне шаз авуна, виликай йисузни авуна, цӀини кутур. Проект авуна, кьве кабинет амидайвал. Дом детского творчества. ЦӀи куьтягьна кӀандани ремонт. Жагъур пулдин такьатар. И хуьрерин вири чага газ гъиз жезвачтӀани куьчейра. На Курхуьр къачун чна, Кьасумхуьруьн са куьчедин абур тайди. Абур чӀехи пулар туш, жагъурна кӀанда такьатар, тухвана кӀанда аниз газ. Гьазур куь арзаяр хкажиз жезва, кутуна пландик амидайвал. Исятда абурухъ галаз, главайрихъ галаз ФАП-ар, ФАП-яр эциг хъийизва, шаз СПИК-ани Цумурдал эцигнава, цӀи Зизикани мад ятӀа Гуьне патан са хуьре эцигзава, пуд хуьре алани зи рикӀел аламач. Гьабурун чилин документарни гьазурна кӀанда. Ахпа къведай йисуз врачебный амбулатория эцигдай меслят хьанва министерстводихъ галаз здравоохранениеди КӀварчагъа. Гьадан чилин документар, абур чаз гила мас хьана кӀанда вири материалар, глава, им гила куь хиве авачтӀани месэлаяр, гьикӀ ятӀани квехъ галаз алакъалу я, Роберт Владимирович. ЦӀийи хуьруьн мини-полидикай зун раханва, гьам ама я. Ахпа проектрин патахъайни, Роберт Владимирович, дуьз я, алатзавайни дуьз ихтилат авуна. Зайифбур жезва проектар, гьам рекьерин, гьам объектрин. Са проектни алатай йисуз куьне авунвайди тумар галачиз хьанвай туш. Са проект. Вирина нукьсанар авай. Я рехъ гуьтӀуь ийида, я турба кутадач, я ам ийидач, белки гьакӀ хьана кӀанзава жеди, ну зун и кӀвалахдал рази туш. Гьавиляй проект майдандиз акъуддалди, ша чна квехъ галаз санал веревирдин, зун пешекар туштӀани, чна эверда пешекардиз. Веревирдна майдандиз акъудна кӀанда чун атай, я проверка гьеле тийидайвал, я халкьдин наразивал тежедайвал. Гьанал турба кутунин патахъай, съезд авунин патахъай. Месела, са школада куьне ийизва кӀвалах, гатӀунзава. Ахпа ана акъатзава маса кӀвалахар. ГьакӀ тахьун патал тамамди хьана кӀанда ийизвай проектно-сметная документация. И кӀвалахдизни фикир це. Гила за водоводдин патахъайни. Водовод эцигда, магистральный водопровод. Аллагьдик умуд кваз чна, куьне лагьаназ майдал чна акьалтӀарзава, яни? Магистральный водопровод. Майдал чна куьтягьзава. Куьтягьзава. Гьам кардик кутун патал абонентский отдел, гьам кардик кутун патал мад хуьрерихъ галаз галкӀурунар. Ибур вири ахтармишна, Рустамова за тапшурмишнавайди, исятда Махачкъалада хквезва, ацукьна, за сад патахъайни куь меслятар це. Санлай къачурла за куь кӀвалахдиз къимет гузва, юлдашар, управлениедин. Амма гъалатӀар, нукьсанар, татугайвилер тӀимил туш. Са тӀимил кьван темпелвал ква, са тӀимил кьван еридиз фикир гузвач. Са бязи вахтара вуч кӀватӀун хьуй лагьана ийизва. Кхьизвай кагъазрин дережани зайиф тежезва. Чавай чаз вуч кӀанзаватӀа, гьамиша бес кьадарда агакьариз жезвач. Муькуь патахъай, гьелбетда, шаз шумуд объект ахканва, исятда шумуд школа эцигзава, гележегдани эцигда. Ибур вири куь кӀвалахдин нетижаяр язва. И жигьетдай за квез чухсагъул лугьузва. Амма за зи тӀалабун, чӀехи тӀалабун. Къуватар мадни желб хъувуна, мадни куь чирвилер хци хъувуна, гележегдин йисарани, и вилик чаз аквазвай, чаз йис-йисандавай чиз жезвай нукьсанар арадай акъудна кӀанда. Им зи лап чӀехи тӀалабун, юлдашар. Кьилиз акъуд, мад заз лугьудай квез гафар авач.